الحمد لله. الحمد لله الذي جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah nyang ulôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukum beliau. Lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin tasebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, yang sangat ulôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Dan juga Bapak Camat atau yang mewakili yang lôn tuan hormati, Bapak Babinsa yang lôn tuan hormati, Bapak Babin Kamtibmas yang lôn tuan hormati, dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée teungku moderator acara yang ka geuhôi ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Yang insya Allah tiep ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena almé yang saáh nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, Sigohlom lôn tuan meulanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan dan keujanggalan dalam peunyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang eunteuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang eunteuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian, nyoe ibu bapak malam nyoe, lôn tuan meulakée meuáh cit nyang mungkin hana lôn sampaikan, yaitu tentang sejarah bagaimana lahé Nabi geutanyoe, walaupun nyoe acara Maulid Nabi. Namun, lôn ingin mengutip beberapa ungkapan yang keluar daripada lidah seorang sahabat Nabi yang mulia, yaitu Sayyidina Umar radhiyallahu an. Yang mudah-mudahan nyoe untuk ibu bapak lôn tuan ban bandum, ungkapan ini jeuet keu pelajaran bagi geutanyoe, jeuet keu motivasi dan dorongan bagi geutanyoe untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalah yo nyoe tamulai ju. Nyoe ka nyoe hana treb malam nyoe siat dong. Ha, dong Jumaat, Jumaat teungoh beungoh jak Jumaat. Bèk enteuk meualasan teulat piôh malam nyoe teungoh beungoh teulat jaga hana jak Jumaat. Ya. Dalah ya. Salah seorang daripada sahabat Rasulullah yang mulia, yaitu Sayyidina Umar radhiyallahu an. Beliau pernah berkata, geukheun lé Sayyidina Umar meunoe, Allah menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara lainnya. Allah nyoe ibu bapak geusöm nam boh hai di dalam enam perkara lainnya. Jadi bagi geutanyoe bapak abang lôn tuan ban bandum kakak ibu yang ingin mencapai bagian daripada enam perkara ini nantinya, maka hendaklah kita membiasakan diri daripada mengerjakannya. Dan bagi geutanyoe yang ingin terhindar daripada bagian enam perkara ini nantinya, maka hendaklah kita menjauhkan diri daripada bagian enam perkara itu sendiri. Nyoe nam boh perkara mantong malam nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, abéh nam boh, woe tanyoe, woe. Nam. Nyoe mangat bagah aju. Pertama, Allah menyembunyikan keridhaannya dan kasih sayangnya di dalam ketaatan seorang hamba. Allah nyan geusöm redha dan sayang Tuhan nyan di dalam kasih sayang, dalam ibadah sidroe hamba. Kenapa Allah menyembunyikan redha dan sayangnya di dalam taat seorang hamba? Pakon han geupeugah aju lé Allah Taala melalui lisan baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pakon han geukheun ju lé Allah Taala, lam seumayang nyoe dub sayang lôn, di dalam seudeukah nyoe dub redha lôn, dalam puasa nyoe dub gaséh sayang dan redha ulôn, dalam beulasilaturahmi nyoe dub gaséh sayang ulôn? Pakon han geupeugah ju lé Allah Taala meunan, geupeutrang ju lé Allah Taala? Kenapa harus disembunyikan? Untuk disembunyikan ini, ibu bapak lôn tuan ban bandum, geusöm sayang dan redha Allah di dalam ibadah sidroe hamba nyoe, yaitu bertujuan agar geutanyoe sidroe hamba tidak memilah dan memilih amal yang besar dan amal yang kecil. Lebih mementingkan amal yang besar, namun kita merendahkan amal yang kecil. Sebab pakon? Redha Allah nyoe, ibu bapak, bisa saja didapati oleh seorang hamba di ketika dia mengerjakan amal yang begitu kecil. Sebab geuh nyoe bang lôn tuan ban bandum yo. Redha nyoe jih diteumé lé sidroe hamba nyoe hana meusti bak puasa Senin Kamis hantom libur. Hana meusti bak seumayang tahajud hantom tatinggai. Hana meusti bak seumayang duha hantom tapré. Hana meusti bak meuseudeukah meusileule. Boleh jadi redha nyoe geupeuduek lé Allah Taala di dalam amal yang sangat kecil yang mungkin kita sendiri menganggap remeh amal itu. Contoh tu. Nyoe contoh biasa lôn tuan sampaikan bak ibu bapak, nyang tapike lé teungoh malam. Tapike contoh laén, contoh biasa aju. Tawoe tanyoe dari inoe teuk. Tajak bak kama manoe di rumoh tanyoe. Kemudian trok bak bak ie nan takalon dalam bak ie nyan na kurok-kurok. Turi awak nyoe kurok-kurok. Oh, nyang dalam blang ah. Di teungoh dimeulangu-langu lam ie nyan. Diék bak bintéh keramik glu rhot lam u dalam. Keuneuk ipo gaki dalam ie. Hana dorongan untuk bisa ék u ateueh. Bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, trok tanyoe keunan, takalon nyan teungoh meulangu-langu, tacok ngon gayong, tapinah bak binéh, seulamat kurok-kurok nyoe. Kadang bak tapeuseulamat kurok-kurok nyoe keuh kita mencapai redha dan kasih sayang Allah itu sendiri. Geuh nyan iji. Keupeue redha nyan Teungku? Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan fungsi redha ketika hidup di dunia dan fungsi redha ketika kita menghadap Allah nanti di yaumil qiyamah. Enteuk insya Allah lôn tuan sampaikan ya. Nyoe geuh nyoe ibu bapak. Jadi meugaséh sayang ngon sesama makhluk Allah nyoe geuanjurkan dalam syariat tanyoe. Dianjurkan. Bahkan dalam agama tanyoe abang lôn tuan ban bandum bapak, tameuseudeukah nyan kon bak manusia mantong geubri pahala lé Allah Taala, bak binatang sekalipun. Kalau tameuseudeukah umpama, tetap akan bernilai ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan iji. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Geuyue tanyoe meugaséh sayang. Contoh, nyoe keu contoh. Tanyoe na bak-u muyueb dikeue rumoh. Bak-u muyueb. Boh le. Takalon tupée teungoh dikurek boh u tanyoe. Tanyoe beudé angén cit na di rumoh. Teungoh dikurek lé tupée. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, meunyoe na keujadian lagée nyoe tanyoe meurumpok dikeue rumoh atau di likot rumoh tanyoe, adak jeuet tupée nyang teungoh dikurek boh u nyan bang, kakak, bék tatimbak ilée. Peudiyeu ju ilée saboh ha. Adak tatimbak that tupée nyan umpama, maté, nyang boh u ka beusot nyan han cit dipajoh, han tapajoh cit. Tinggai cit inan. Bék timbak ilée, peudiyeu ju. Peuingat mantong bak tupée. Nyoe saboh kupeudiyeu. Bék kapeudua. Beudé angén gasa ayub. Geuh nyan dong iji. Nga timang. Geuh nyoe, iji tupée nyoe bang, kalau binatang, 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 dia tidak congok. Bukréh congok, bue congok, tapi ingat, makhluk Allah yang paling congok lam permukaan bumoe nyoe bang kon binatang, tanyoe manusia bang. Tanyoe. Ji binatang nyan kan, binatang nyan. Iji meunyoe tupée dikurek boh u saboh, dipeuabéh saboh ilée baru ikurek nyang laén. Hana ikurek, hana ikurek ideh. Mai lôn bak u lôn Teungku, bak u lôn na lhée boh sigoe Teungku ikurek Teungku, lhée boh tupée. Geuh nyan iji. Kon lagée tanyoe binatang, kon lagée tanyoe, tanyoe wi-wi uneuen tameu'en. Gaki nurot nyoe taraba jih, tamat nurot nyoe tasungke. Kita yang paling congok, bang. Maka meunyoe na binatang lagée nyan, adak jeuet, adak jeuet, bék timbak ilée. Nyoe malam nyoe ingat, bang, kakak ibu. Nyoe kon masalah huköm malam nyoe lôn sampaikan. Kalau ibu bapak tanyong, huköm tatimbak tupée teungoh icurée-kurée boh u kiban Teungku, meunyoe lah huköm jeuet, timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adik-adik lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na neuk dua neuk lam mumpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam mumpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak nyang na dalam umpung nyang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah teumulai itimbak, maka mangat katai. Oh, gali gamen ma tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak ram pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na-na beudé kayue rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuk. Kadang leuk nyan na aneuk dua aneuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe Teungku, leuk-leuk agam dong kamoe timbak. Tateupeue leuk inong ngon leuk agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bèk lé, bèk timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet, boh. Nyan tu bèk peupengumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé Teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Geuh nyan jih. Ada nyang ubit-ubit nyang Namun, nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, geuséh. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô i rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya, nyoe meunyoe mantong jih inan lé kuseumayang habéh keu umu intu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bèk keu ipeukeue keunoe, bèk keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagèe nyan tanyoe kon awak nyoe dong lôn lagèe nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet geusé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju jih. Lagèe nyoe mau jih. Cit nyan. Bèk tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bèk bang peudiyeu tamong lam jakong, bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ha, bèk peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagèe nyoe, maknanya jeuet keu ureueng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmumah beujeuet lagèe nyan. Udeb mah beucarông lagèe nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk uloh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang ka na ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi nyang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di baten tanyoe nyoe. Bang-bang droe ban bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, droe biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa. 3 minggu sigoe teutap na, ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagèe nyan jih. Awaknyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awaknyoe bayang, awaknyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awaknyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam, ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watèe nyan aneuk gantoe bajèe. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watèe nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk dipeutoe bak mak, sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagèe rupa ureueng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan ban sadar kita ketika itu, maka bak watèe nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak, ka jeuet mak. Ikah apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cihan lôn keu ayah kah dek teudrop. Di geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakèe meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakèe meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bèk diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jih deuh peutakheun. Ilôn seubeutôi cihan lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cihan lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bèk lé peuteubiet lagèe nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha ngon kasih sayang Allah ka na lam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bèk cik karat lé meu'en chip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en chip, ah, cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat, bang. Ka jeuet bang piôh. Bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat. Bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob katam, ikah pakon keumaén? Lôn laén, bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe mah salah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat, Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan nyang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi nyang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200, 100 lé lap. 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lé lap 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku, Muhammad, sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi nyang laén tamong di dalam surga Allah. Maka jih ibu bapak, inoe kon amalan fungsi redha. Teuingat lôn tuan abang lôn ban bandum yo. Saboh sejarah, saboh cerita. Dulu-dulu nyoe dilée, dilée. Di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cukup geusayang lé Tuhan ureuëng tuha nyoe. Ôt na geusayang lé Allah Taala. Geusayang lé Allah Taala nyan bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada-Ku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab bang ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong bang, oh agak meukarat taibadat bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagée nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sabab kon peulaén doh eunteuk lôn peubrok sinyoe, lôn peugét sijih, lôn peugét sijih, lôn peubrok sinyoe, eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak suluk, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé Cut trôn rot nyan, Cut ka Cut tinggai ata nyan Cut sigoe teuk Cut. Lheueh nyan singoh Cut piôh, Cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalahnya ka maté, meukeubeuadok ih. Ka nyan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah jinoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, telaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar trôn keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue, bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon, bang, adé. Malaikat mantong nyang ék-ék trôn rot nan, ék-ék trôn rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh, yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe taat, oh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat, sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon acut, oh, teungoh sujud. Baru lagée nyan cit lôn kuék baroe, kan teungoh sujud cit lôn trôn baroe, pi teungoh sujud cit, kemudian ék sijih baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat nyang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua nyang na di alam malakut, kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba jalan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Engkai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hamba-Ku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotesku di akhirat." Geubi tée lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan ban bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah teungoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensalatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kong geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah teungoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang tuan ban bandum singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe keu tanyoe kakak ibu ban bandum. Nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman. Meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusak. Nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe. Nama yang sama tanyoe lam donya nyoe, bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail. Kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe keu malaikat. Oh, kon lagée Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, atret, han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubueb até tanyoe, bang. Ismail bin Samsul, gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh, bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum, bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, geulisah, karena tanyoe, bang, tateupeue desya tanyoe, bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe lam até cit kana hana seulamat, droeneuh jiôh hana seulamat, oh, seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah, kuat. Ék seulamat kadang, oh, ék seulamat kadang, oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keuh nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul nyang tapakék kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di Teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap keu malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron bloh céng blah neuen jak bak tanoh. Malaikat kheun le that cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka ki meudesya ngon soe peubuet desya deh. Tidroi. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong droe nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut tron ju cut, mantong ramé antri likot éh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah, tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Maso jak trok, trok jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, timang peue lam kon ka lheueh hau. Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, ditron blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk oh." Ka meutoto ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat Lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab. Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak Ulôn karena Lôn jok mata keu gata. Rot tok, karena gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada Lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Karena na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabaniah, na lôn tuan ya Allah. Cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok bak Zabaniah, pane lom geumat bak jaroe lé nyan, geutarék, dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe, paih lagée tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Ipeuteun siblah ngon tumét, tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bèk lam nuraka. Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga? Jeuet, ya Allah. Zabaniah, na lôn tuan, ya Allah, peuleueh." Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniah, lagée aneuëk beudé cut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah, bang, tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe. Meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah, Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri Maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe, bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum, ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan, lheueh tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho? Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat, abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok. Haba gasai lagée nyoe lakée meuáh, beungéh-beungéh ka awak nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu geuh nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang tu hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe ureuëng tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tan gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyan untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah, kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di barôh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jana seumayang, na isa tajak rumoh jih, jana seumayang, jijik tanyoe. Oh, dibaneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak droe banmandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teuh nan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon, ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh, bang. Pat na masak drien goe tajak meurawon ban saboh alam tapuwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahuk, kadang cit bak nyang cahuk nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni mah meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée kali kucah dalam hari ya. Ai dibubrang nyan. Bék lé nyoe. Bék. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bék meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paki keu jeuet ancu that. Ka jeuet piôh, ha. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe, bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Tuh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakée meuah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulée bagi sidroe ureuëng inong. Ujoe peurati. Buka ulée bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudée tanyoe hana mutôp ulée. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban-bandum tôb ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe jok kalon kon lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak. Ai kalon keu lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Teungoh beungoh lagée nini pelet loi luwa. Meugeureupeuek. Ka jeuet ka sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, oh makcik. Oh, jok keu peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôb ulée banyoe ha. Tôb. Alah lôn Teungku dak kubuka dak ulée soe arok lôn keu lôn Teungku lôn ka tuha Teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk, nyang putéh ôk magalak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-lai kamoe marok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Nya ji. Oh. Jih na ram 4, na ram 6, na ram 8, na ram 12. Ya, tipe-tipe. Tôb ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Digohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, gét lom, junok lom, gét lom, junok lom, gét lom, junok lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, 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 nyoe, geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi nyang paleng terakhir maté malaikat Izrail nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté kah maté? Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Mancing, mancing. Nyang keu, maka di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeueb hana putôh-putôh neupeumaté dong, ya Allah. Iseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makanya hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lai teubiet lai koh lai, teubiet lai koh lai teubiet. Tanyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ah, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka nyoe. Icok lé mi lé tikoh hapalé dipéh. Ciek di teubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek ilikot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keuh lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lakoe tanyoe peugah bak lakoe, nyang keu lagée nyan tanyoe singoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sebab maté kama. Nge nyan. Jok geutanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di culup di, krik di, krik di culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak lôn ban bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijoh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian azab nuk nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azab bagi sidroe ureueng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah merasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hai nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang ngon Teungku Su'uem, ina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macik, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôp ulée awak nyoe. Hana meutôp ulée Teungku, kulét umpang peuék teuh nyan. Tôp, nyang nyan tôp. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Le desya murtad jih ju. Toh, tinggai seumayang bang. Tanyoe nyang tinggai seumayang merasa tak pernah melakukan dosa. Biasa tanyoe udeb. Padahai ureueng tinggai seumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureueng nyang hana seumayang Muhammad, ureueng nyang hana seumayang Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureueng hana seumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhèe droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meureubèe-reubèe. Nyan laknat geupeutron. Geuh nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bèk gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, ah, tanyoe ureueng meunumpang nan, ureueng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet na. Angkeu rak-rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingku-pingku idong ilèe dandang, ah. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambing hitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakèe meu'ah bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureueng nyang lahé aneuk hana mupak yah. Meusti gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ibu manoe di ateueh, ilé i keunoe laknat geutanyoe. Kon ureueng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureueng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureueng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watèe, bang, tatinggai seumayang, lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril watèe nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureueng nyang hana seumayang, ah, Muhammad, kon watèe dipajoh makanan, ah, Muhammad, makanan, ah, dilaknat, ya Muhammad." Cuman tanyoe geutôp pandangan, pendengaran tanyoe lé Allah, ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ie, ie pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, meunyoe sakét jih, Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang, ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe, abang lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyang meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe, bang, untuk tatanyong keuadaan yah wa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biuk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagée nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kodam, meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh, na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok ayok bantai kon nyan, dong nyan, oh cit. Bèk tajak jieb kupi Prima rumoh gob, ah. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Peutama trok tanyoe keunan niet até tanyoe jak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét, ata kalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watée trok tanyoe, mangat até watée trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagée nyoe adék lôn tuan ban bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagée nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bék preh kupi. Culok péng yub bantai beurangkat tanyoe. Bék nyék-nyék lé nan. Geuh nyan jih. Nyang keulhée, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bék peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watée rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang lagée nyan cut, lhée malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bék lagée nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan doh, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagèe nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureueng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribèe, lhèe buleuen na pikeran ureueng sakét. Nyoe model-model lagèe nyoe, bèk lé jak. Bèk lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureueng sakét, ha. Peubeudôh seumangat. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, tai ék watèe, ha, kon tai beudôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cék jih uroe nyan cut, imè u Banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut, hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet bak cut. Nyan cék nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet, ho cék, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jipeugah, aséng dai cut. Kon, oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagèe lôn, meunyoe kurasa lagèe, ka rasa lagèe lôn, hana ék ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagèe cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyoe glah ho lagèe nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Barô rô ié seuuem blah nyoe, rô lom keunoe, rô lom keunoe, barô leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagèe nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut. Tapreh-preh nang maté nyoe. Nyék-nyék dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka trép that kutanggong, ka trép that kutanggong. Tanyoe lagèe nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu ileumèe bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét, ha. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan na? Peue sakét? Ka trép sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom trép dah kon peulaén dah. Ka trép Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa kiban keuadaan, ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh nyan ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagèe nyoe. Sama lagèe tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuk, na ureueng tanyong, kiban ka na raseuki, gohlom teungoh teumeu-useuha. Nyang ubat-ubat jinoe, ngon ubat-ubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh ubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureueng peuubat, Dek, tajak lôn keudéh, hana takjan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watèe tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meredai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keudong pot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, na ngon peue kumubat lé, pakon keu ujeuen cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayée, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét, peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh, Cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu Cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara, Cut. Peugah bak ureuëng sakét, ha. Na dua cara, Cut. Nyang pertama, geupeusadar ureuëng tuha nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét nyoe, Cut, makin le desya nyoe luroh lagée ôn kayée nyang ka luroh bak kayée nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh, lagée nyan. Tapi bak Acut na bék takheun lagée nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, Cut. Bék lagée nyan. Mapajan kukalon lagée nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureuëng sakét bék lagée nyoe. Nyoe tanyoe satu tanyoe. Lagée nyan ji. Makin that sakét, Cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan, Cut, pruet Cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan, Cut, makai sakét pruet Cut, Cut, na. Maka redha dong. Lagée nyan ji, tanyoe sakét, oh, bang, kon amphon desya, bang. Teutap ngon duro mantong amphon desya, tapi bék teumeunak. Tanyoe wajéb mubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kait tamubat ban saboh alam maka. Tanyoe mubat-mubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Maka tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri. Apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Geuhnyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watée nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bék brat that tanyoe di akhirat. Lagée nyoe keu watée sakét. Maka watée sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watée teungoh brat sakét tanyoe, apa inong babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli, ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, amphon desya lôn ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Oh, amphon desya lôn ya Allah. Pée kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, amphon desya lôn ya Allah, amphon desya lôn ya Allah. Nyan tong ji. Nyan tong apai, laki-laki amphon tong. Daripada meuarang-arang lagée suan tu daé. Ui, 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 ui. Daripada lagée nyan, hana meupeue. Amphon desya lôn. Amphon desya lôn ya Allah, amphon desya lôn ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureuëng nyang teungoh sakét ibu bapak mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureuëng sakét nyoe ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureuëng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilab sakét tanyoe teungoh malam. Aneuëk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe di useuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe. Tapicét tilam tanyoe. Talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan-nyan jih. Bék tacukeh-cukeh lé inong tanyoe, peue tacukeh lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bak ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bék bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu beuamphon desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. In kamoe inong nyoe ka kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci ma tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak tanyoe sundek jih. Saba-saba anda sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril." "Peugah bak umat gata siat Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang." Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya, abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa peugét noe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, kamoe nyang lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari semen. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh, sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang ngon baca pamflet, oh, sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe singoh, oh, hadeup dah rasai. Asoe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong i bisa dimuayang ngon lakoe i. Ayah i, tanyoe singoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka teuh hantom lôn kalon sujut meusigoe. Blah toh nyoe singoh blah wie. Mangat teuntée singoh uku-uku bak neuen mina, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyoe bitai marit ngon lakoe i. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan singoh itanom di awak, ngon lakée meu'ah daripada nyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak singoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malée lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe, ha? Bék ureuëng laén aneuëk tanyoe gri bulée jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuëk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang ngon aneuëk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikheun ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureuëng. Han geubi peukubu. Ureuëng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureuëng nyang hana seumayang. Nyang seumayang, ha. Cayée gak gara-gara jih. Maka ya abang-abang lôn nyang hana seumayang, bang. Seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watée diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Maka nyoe adik-adik lôn nyang seumayang pakat bang-bang lôn nyang seumayang, bang seumayang, bang. Mampu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka ka hancô ka, lôn hana seumayang, lôn dong ka Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang bang. Seumayang. Ayo. Seumayang ah, seumayang ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang ada, untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab peurtanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu peurtanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tu yah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap. Mengucap tangkurak agak deungon ku meuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak mupat bagi teungku, mupat-mupat ju. Seumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Ya, ya, ji. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng meudua tanyoe, tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia keurak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Ai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oh roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bék ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lom, po balek lom tu bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah ribet akah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Oh, dengkurak akah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udeb mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, kakak lôn tuan, seumayang bék tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu-eu lé tanyoe, iseu-op. Hana iseu-eu lé, iseu-op. Wak puan ner je. Geuh nyan. Dah ya. Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab Muhammadun Nabi, amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagée tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan ji. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon, bang, hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu, pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udeb dalam donya nyoe. Nyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungom ngon syedara leubeh daripada lhée uroe. Tameupake sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat, bang, nyoe lakée meuáh malam nyoe. Lakée meuáh beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagée nyoe. Tanyoe jinoe lagée nyoe, bang, udeb, oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju, hana masalah. Ka meupadit? Lôn 63, bang. Ka 62, ka 64. Ibang, lôn gohlom na. Jadi, ju kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bék tapeubrok si jéh, tapeugét si nyoe, tapeugét si jéh, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék, bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat, bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe, bang. Ureuëng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jéh, ék jéh, na ureuëng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga, bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watée tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureuëng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureuëng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyan keuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada. Nyoe tugaih lôn tuan. Tugaih lôn tuan, oh. Nyoe maknai lagée nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam pertanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit hana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet pemilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bék na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, jok. Bék na, dak jeuet bék na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng jok, ureuëng cok, sama-sama lam nuraka singoh. Han deuk aneuëk tanyoe, bang. Hana deuk aneuëk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagée na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jéh dicok, nyoe dimat, jéh ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom na. Ban saboh keuluwarga, kak, kak di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh, bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peugah bak kak, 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 eunteuk bak kah nyoe tom. Gét bang. Lhée uroe lé nyan trok marung laén bang, ho bang, hana lom jih ka abéh. Kon meugeulanteu dah. Allah ya Karim. Bék lagée nyoe bang. Bék lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watée memilih seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe pemimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi pemimpin tanyoe. Talakée tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peutanggung jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat. Sabab ureuëng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet han jeuet. Patéh jeuet han hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di padang mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, keu nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gét. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn keupada toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakée bak Allah Taala, "Ya Allah, Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gét nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gét. Toh nyang paleng gét meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phon hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhée kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak. Ban trok lam kama ubit, ha, lam kama sakratul maut, ha. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagée nyoe? Kon lôn peurusak suara, han lôn keuchik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyoe ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn ideh. Nyan dong lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagée lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di padang mahsyar. Nah ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bék tinggai. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya, peue padit kau? Lah mak, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureuëng nyang paleng takot keupada desya, dilée, dilée, dilée. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhée nyoe. Kadang hana trok nyang keulhée malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurée-gurée tanyoe nyang keulhée nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilée di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurée-gurée tanyoe sampaikan bak watée tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda bang yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watée masak boh apel nyan ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-eu até pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagée tanyoe pula drin binéh pageue, ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deuen lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak nyoe. Drin. Kemudian idéh. Siblah keudéh. Até rhot boh drin cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureuëng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bék tamita mangat ateueh peunderitaan ureuëng laén. Tanyoe sama muslim han jeuet lagée nyoe. Lagée nyan. Jadi nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kon bak tanoh jih di ateueh, dia bak tanoh jih di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Geunyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagèe nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langèt idéh nyan ata ureueng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureueng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, nyoe ata tanyoe tarek keunoe. Maka tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudéh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudéh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyang peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe lé. Teuh nyareng ateueh ha. Maka ikeue ho, nyoe keuh. Untuk supaya tanyoe beumangat udép, pakri syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak dri binéh pageue. Nyoe deun lam lampôh tanyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureueng po lampôh blah nyoe. Bang noe lé. Peudeh. Nyoe boh deung ka masak bang. Jadi bak ata lôn. Lheueh nyan cabeueng siblah bah blah bang. Ah, jadi ibang bang boh jambo lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambo lampôh lôn saboh. Drin nyang rhot blah blang bang cok keu bang. Drin nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drin nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawai-awai bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagèe nyoe syara taboh bang, aman udép tanyoe. Ureueng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drin hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah teungku dah. Ilôn lagèe nyoe bak drin lôn teungku kan. Bak jih ntong teungku blah lôn teungku, deun ni blah gob mandum teungku. Entu lôn boh jambo lôn pukul kumi utom inan. Geuh nyoe mudah. Pakri cara i, hôi ureueng po lampôh blah nyoe. Bang. Lôn jambo. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drin lôn bang. Deun lam lampôh bang mandum. Maka na mungkin kupeudong ideh, pukul kumi urat i. Nyoe ideh tapeudong dua-dua tanyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Geuh nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagèe nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimueng bèk teumeuasa, jeuet. Aman. Lagèe nyan cara i. Ilmu cubit daging nyan beuna. Tanyoe nyang keu nyan nyang han tatem. Bèk an tayue boh jambo blah nyan kadang rhot boh drin tanyoe blah lampôh icok lé aneuk ureueng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagèe nyoe jih udép beumangat. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureueng po blah nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureueng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureueng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok na kupi-kupi, bang. Pancong-pancong bak awak lakèe sabe-sabe ka malée malu bang. Toh sabe, hoh, meusigoe hantom. Malée tu bang, na keureuja. Ngon bang na keureuja ka tem? Peue keureuja bang? Kuh mon, eh kah? Kuh mon bang, kuh mon. Ipat bang, i rumoh bang deh. Paki ongkoh eh bang, ongkoh eh lagèe bak gob. Man bak gob paki, meunyoe bak gob biasa eh ongkoh eh sineuk kuh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagèe nyan kan? Sineuk incin kuh, sineuk ongkoh eh. Kan? 2 neuk incin, 2 neuk ongkoh. 3 neuk incin, 3 neuk ongkoh, 4 neuk incin, 4 neuk ongkoh, 10 neuk. Ibang peureulèe 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Eh kah? Oh jeuet bang. Ikah kacok incin, kacok ongkoh singoh. Ma incin mon ho kumé bang. Aduh, oh lôn lagèe ureueng lagèe kah ha, kadang keuneuk tok-tok bak takue ha. Ilôn ongkoh endong bang. Ah, ongkoh, incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakuh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gèt bang, jeuet bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja, beungoh singoh bang, meukarat tau. Maju pinjam 100 lé. Awai dak pinjam, keudè macik jih kai keureuling-keureuling lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awaknyan. Oke jeuet, jok péng 100. 100 tu. 3 uroe bang sutik keureuja bang. Tenang dong, 3 uroe bang ah. Ka mulai takuh tanyoe, seumangat takuh. Siuroe lhèe neuk incin. Ka lhèe gaji 300. Takeuneuk kruh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuh bé nyoe. Gasa. Beutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh ho, gasa rak oh. Tasampôh bak bajèe, kuneng. Nyoe sapo meuh? Nyoe ata ureueng po tanoh. Bèk pura-pura sakét puet taculok lam tiliweuet, taék watèe tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajôh. Ata ureueng po tanoh ho. Matanyoe tukang teumé teungku, mupakat ngon ureueng po tanoh teuk, paki cara i. Bah paki cara dan pakat teungku. Bah pakat, paki cara pakat-pakat. Musti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureueng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki malah cit lagèe nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupeupah, tayue peupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua bang, kucok dabeuh ho bang, kutanom pat laén bang mita keudroe bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua bang, raya kan bri raya lé bang. Apanda tapo-tapo nyoe bang. Oh. Raya bang, ilôn gaki anju kudong lé bang, oh gata bang. Tok tok. Peue lé pokok ina peue bang? Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Bèk lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Na isa tau. Cok materai 10 ribèe, lé meunan ngon ubat serat, teken, bagi dua, teken. Hai bang inoe bang, beukeunong materai biôh bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam tiliweuh ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Ui, gasa tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian aja kumarit lé bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Jadi pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah Banda sapo-sapo nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat tanyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bangoh Honda, masak ngon grek até loi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jimeuh. "Abang, nyoe padit yue meuh mau." "Peue bang, oh? Buta bang, kok meuh ha?" Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat ha. Malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit telepon tu inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biôh-biôh ha. Ibalek-balek. Nyoe kon meuh bang, oh. Tanyoe kadang malam kalon malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda, bang. Tuwoi puwoi tinggai, bang. Kon boh céng Beulanda, kon tateunak ureueng kuh mon. Boh céng Beulanda, mutang mi Honda, dak peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pat kuteupeue, bang. Pakai kuitansi lom boh céng Beulanda. Pikée lom meuh bang kuneng, ah, bang kuneng meuh bang. Oh, kuneng, bang kuneng, aku kuneng. Wow. Wow. Nyoe kon nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Peue nyang tateumé lam lampôh gob, lam mata gob, teutap nyan untuk ureueng po tanoh. Nyan huköm lagèe nyan. Dah lah ya. Lagèe nyoe cit nyoe bunoe, sabit. Teungoh jak-jak, teungoh jak-jak keubon apel luwah, nyang akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, roh geucok ngon izin Allah, roh geucok saboh boh apel nyang agak gleh bacut, kemudian watèe nyan uroe pih teungoh crit, bismillahirrahmanirrahim, geukab lé sabit, geupajoh, siblah abéh, baru beliau sadar, "Ya Allah, keupeue lôn pajoh kon ata lôn?" Padahai ka meutabu inan. Nyoe hana oh. Tamong lam lampôh. Jak mita ureueng po lampôh. Akhirnya meurumpok ngon sidroe ureueng tuha teungoh ceumeucah-ceumeucah inan. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." Ikheun dek Nek. "Abi yo." "Gét Nek nyoe lagèe nyoe Nek, oh, kon nyoe boh apel siblah nyoe daimé." "Lagèe nyoe Nek, oh, nyoe lôn bunoe kon lôn teulewat inan lôn kalon boh apel le that roh teucok lôn saboh Nek, ka lôn pajoh siblah na kulakèe idin. Nyoe bèk Nek peusangkot lôn ngon boh apel siblah singoh di akhirat Nek peuidin Nek." Kheun lé ureueng tuha, "Lakèe meu'ah neuk, nyoe kon lampôh Nek." Mané peubuet jih inoe, nèk ureueng tueng tupah inoe, nèk ureueng tukang jaga lampôh. Ma hana cocok, hana hak nèk untuk bi idin siblah adoe. Tapi rasa nèk hana payah kalakèe idin siblah adoe kah, na siblah aneuk miet nyang muda-muda laén ngon umpang jak jok keunoe. Meupeugah na, bèk nèk. Kullu lahmun nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati. Bèk gara-gara nyoe biuk meusangkot lôn ngon rumpok lampôh teungoh di akhirat. Begitu takutnya dia kepada dosa. Lagèe nyoe nèk pat rumpok lampôh nèk. Nèk jok alamat. Hana peue ka seutôt nèk. Jiôh. Siuroe simalam perjalanan kalau tanyoe jinoe keudeh u Banda Aceh. Mana motor nyang pat tacok? Unta, unta pih ata gob. Siuroe simalam kajak barô trok bak rumpok lampôh rasa lôn hana peue kajak lé dah. Kai peumeu'ah ha. Singoh watèe trok keunoe lakèe meu'ah. Bèk nèk, kadang cit meuninggai rumpok lampôh, kadang cit meuninggai lôn. Bah keu lôn jak, nèk boh alamat, beupaih. Boh alamat, sore itu berangkat sabit. Sore keesokan sore harinya baru sampai dia ke rumah yang dia tuju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diseuôt lé ureueng tuha di dalam sidroe, dibuka pintoe. Lagèe nyoe Pak O keu lé sabit boh apel mantong geumè siblah teuk, ka brok siblah. Lagèe nyoe Pak O, lôn keuneuk teumanyong Bapak, benarkah Bapak yang mempunyai kebun apel yang ada di Kufah? Beutôi? Pas tak, Pak? Lagèe nyoe, Pak. Baroe, Pak, kon. Lewat lôn di keubon Bapak, roh kucok saboh, Pak, silap lôn roh kupajoh siblah. Maka nyoe kuwak lakèe meu'ah Bapak, Pak, peuidin siblah nyang ka lôn pajoh, Bapak, peusangkot lôn di akhirat singoh. Ureueng tuha nyoe ban geukalon-geukalon sabit siblah geupajoh siuroe simalam geujak lakèe meu'ah. Nyoe laén aneuk muda. Siblah barô ipajoh, ijak siuroe simalam keunoe. Aneuk muda laén ngong-ngong grek itulak beuhareuem hantom deuh bulèe maté keunoe. Meu'en di akai ureueng tuha. Lagèe nyoe neuk. Boh apel nyang ka kapajoh siblah nyan neuk, 'oh lapak lakèe meu'ah, 'oh hana pak peuidin donya akhirat. Pak siblah, Pak, adak beubiôk kapajoh han kupeuidin. Siuroe simalam, siuroe simalam dak beusithon kah bak rot nyang kupeuidin han. Han lagèe nyoe dong, Pak, meunyoe hana pak peuidin hana peue cit. Lôn bayeue boh apel Bapak 'oh padit saboh. Hana kupeubloe. Mah hana dipeubloe, pakri tabloe. Nyang tabloe meunyoe ipeubloe, meunyoe ipeubloe barô tabloe, meunyoe tabloe, bah pakri tabloe, hana ipeubloe. Hana peubloe. Pak siblah, Pak dak siblah hana kupeubloe. Jadi pakri cit lom, bah kuteupeue kah, meulôn hana kutu'oh pakri lôn na. Teumanong sabit siat, teumanong. Berlinang air matanya karena menyesal memakan apel nyan. Ureueng tuha nyan geupeurati. Ah, gét nyoe jeuet keuneuk ureueng tuha. Kiban, Pak. Barô jeuet lôn peumeu'ah desya kah, lôn peuidin boh apel nyang ka pajoh siblah, ha? Ngon saboh syarat. Peue syarat, Pak? Meukawen ngon aneuk lôn jeuet. Nyoe santiang syarat nyoe. Timang nyoe. Lam até sabit, ai, boh apel meuteumé inong na cit kadang nyoe. Bukankah ini yang disebut dengan apel pembawa berkah? Peue apel pengantar jodoh kadang nyoe. Watèe nyan sabit cit gohlom meukawen. Cit gohlom meukawen. Meukawen ngon aneuk apa, apa? Meukawen ngon aneuk lôn, barô peumeu'ah. Gohlom habéh seunang até sabit untuk meukawen, langsung orang tua ini mengatakan, "Tapi peureulèe kateupeue neuk, aneuk lôn nyang keuneuk kupeukawen ngon kah meupeunyakét. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Peuet boh peunyakét jih. Tulo, buta, bisu, lumpuh. Man peuet boh peunyakét nyan peue geutaharab, ya Allah, ya Tuhanku? Peuet boh. Tulo, buta, bisu, lumpuh." Meunyoe tanyoe dek umpama i kon tapajoh ata gob lagèe nyan, tajak lakèe meu'ah bak ayah i. Keumudian lheueh nyan iboh syarat meukawen ngon aneuk i. Nyoe teuma beuntuk aneuk i rasa-rasa ék tatem. Aneuk miet deungoe, ah, tateunak ju ureueng tuha inan. Bak bèk ka peumeu'ah i. Ka peulagot-lagot ma aneuk ka bak lom bak awai lom. Nyoe na siblah kupajoh woe inong teuk bak ai kukoh keudroe ka. Ilap tanyoe. Nah, ya, tapi sabit peue kheun watèe nyan? Pak, trok até, Pak, Pak peukawen ngon aneuk Apak nyang nyan, Apak, kareuna siblah boh apel, Pak. Nyoe kan masalah trok até ngon hana trok até, kah, oh, peumeu'ah peue han? Le that peunyakét, Pak, nyang keu nyan dub. Ma meunyoe ka lumpuh, buta, tulo, bisu, kon tiep uroe tulak grek tanyoe. Mé bak mon, kemudian beuéh teumpat éh, kemudian tuleueng bu, tamarit tulo. Susah ha, meukarat ha. Ka jeuet cit, Pak, kalau ôh ka lagée nyan, nyan nyang jeuet keu syarat bagi Bapak, Pak, hana syarat laén, ka lôn teurimong. Tapi lôn lakée dua boh, Bapak, Pak. Nyang peurtama, lôn meukawen ngon aneuk Bapak, Pak, Pak, meudoa bak Allah Taala dak jeuet, Pak, beugeujok keusabaran lôn lé Allah Taala di dalam meununaikan keuwajiban lôn seulaku lôn sebagai lakoe aneuk Bapak. Nyoe brat rasai, Pak, santiang buet nyoe. Nyang keudua, Pak, peue mantong nyang lôn peubuet bak aneuk Bapak, ateueh nan keuwajiban lôn sibagai lakoe, beugeunilai ibadah lé Allah Taala singoh di akhirat. Ah, beureh ha. Na salah ha. Ka jeuet, ka jeuet. Pajan meukawen, Pak? Malam nyoe, malam nyoe ju, Pak, ai. Malam nyoe ju. Hana mita teungoh beungoh, balek pikeran kah? Meunyoe balek pikeran kah, habéh. Nyoe malam nyoe ju. Makai tunangan, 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 sudah hana peudak treb dak jih, siat dong. 3 buleuen, lanjut ju. Sabab pakon? Iji na lhée boh tahap tanyoe, Dek. Na lhée boh tahap. Nyoe beuingat dah beugét nyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang meutunangan, nyang gohlom meutunangan, nyang ka meukawen. Ingat, na lhée boh tahap. Emosi tanyoe nyoe berbeda di tiga tahap ini. Emosi tanyoe. Nyang pertama, watée tanyoe teungoh ban tameuturi, nyan hana rayeuk emosi tanyoe. Dak peue dak ikheun jeuet. Nah, ya, ji. Kemudian ka meutunangan, tensi emosi nyan ka mulai ék biôk. Nyan ji. Meunyoe ban tameuturi, oh. Tiep watée tapeuseumpat watée, ya. Udah mandi belum? Udah maem? Ah, dibubrang nyan. Lagi kurang sehat, Bang, ikheun ni. Udah minum obat, mak ai tukang peulahé bu maté hantom itanyong. Baru-baru. Ban meuturi, kek na tunggak kek na na geulanteue. Lagée nyan meutunangan, tensi kemarahan sudah mulai meningkat. Cit ka lagée nyan ji. Saboh hana tabalah WA ji, kadang-kadang meuhop ji bak tanyoe. Nyoe adék-adék lôn nyang inong-inong, dek nyang gadih-gadih. Awak nyoe nyang ka meutunangan. Teukeudi hana sempat diangkat telepon awak nyoe lé tunangan awak nyoe. Kon maknai kamoe hana kamoe peduli keu awak nyoe. Kon awak nyoe tong nyang kamoe pike turi. Toh jeulamé gohlom seb, jebol drin hana soe kumit. Ya, ya, ya. Nyan teukeudi awak nyoe WA kamoe hana kamoe balah, niet jong até, oh, teungoh meuraun, oh, keunan, keunan, keunan tong ji. Ji mangat aman. Watée ka meukawen tamah lom emosi tanyoe. Tensi emosi nyan beudôh lom. Cit ka lagée nyan ji, maka inoe keu beuingat-ingat that. Maka tunangan nyoe, le nyang putôh tunangan nyoe karena hana sanggob meunahan emosi. Geuh nyan. Jadi nyoe bunoe, malam nyoe, Pak, malam nyoe ju. Pak, malam nyoe, malam nyoe ju. Meukawen. Dua droe saksi diundang, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halan. Lôn teurimong nikah aneuk bapak, ngon jeulamé sekian tunai. Umpama lagée nyan. Pun? Saksi? Sah. Ha? Sah. Alhamdulillah, sah, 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 sah. Doa. Lheueh doa, lheueh doa, lheueh doa. Awak nyoe pajoh khanuri, kemudian beurangkat woe saksi, tinggai linto ngon tuan inan. Geukheun watée nyan lé ayah dara barô, "Nak," bak linto, bak sabit, "Nak, kau sekarang bagian daripada keluargaku, karena kau suami daripada anakku. Jinoe, i gata tajak ju lam kama. An inong gata teungoh ipreh gata lam kama." Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo. Pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue? Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe? Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu udah teumbak ih, ha. Meurujoh-rujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu sabit pat, watée trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Keu lé sabit kujok saleuem peubék. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn, ya Allah. Kujok peubèk, kujok peubèk, kujok peubèk, bèk kujok, kujok. Ah, kheun lé sabé kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih deuh kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé Sabit assalamualaikum tanpa disadari oleh Sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. Alaikumussalam. Teukeupak Sabit. Ai, di musu malah nyoe. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé Sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagèe nyan geutulak pintoe lé Sabit. Laju jaroe sidroe ureueng inong geusambot jaroe Sabit dari dalam. Lakoe nyan. Maken teukeupak, ai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu Sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun Sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé Sabit watèe nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Engkeu nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Meunyoe baru-baru adek, di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuh apak ih. Ka na meucuco padit droe nèk ih. Di ateueh nèk ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti, dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa. Nyang dilèe watèe-watèe jameun-jameun dilèe abang tahui bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilèe pajan teugantoe ayah, ya om. Ah. Na turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Lagèe nyan jih. Saban lagèe tanyoe dek jameun. Tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilèe teuubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di baru-baru tanyoe jinoe. Na nyang baru-baru di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang baru-baru jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie, ya, lôn pike peue bestie. Kira kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Iji walaupun beda, jeuet tapakèk bandum, tapi peureulèe taingat bang, na nyang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bèk hewan atek ilèe boh, bèk nyang lam antik ilèe. Hewan tanyoe ilèe. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakèk bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakèk bandua, bak toh hana tapakèk, bak doto hewan. Ujoe tuka ngon doto binatang. Seulamat tanyoe, ah. Tatelepon, ah. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang apa?" Peue seuôt, kureueng haja kah? Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watèe nyan, Dek. Pakon trok até that ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, Bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, Bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, Bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, Bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, Bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, Bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, Bang. Nyang keu kamu mèt kah bunoe? Nyang beutôi, Bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong geuh nyan, bak wajah inong. Hana malée sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong sabit, Bang. Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok ikon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, Bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet noh. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe, ha, lagak inong tanyoe karena beudak, ha, beudak, ha, lagak. Keubeutulan beudak, ha, iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak, ha, lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teuh beudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Mi nyang jeuet ceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Ina, inyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, Bang? Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beuadé. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya ji. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. Pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Maka nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen, dek. Meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe, adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Maka nyoe adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen, dek. Uroe raya singoh bék lé jak meugaléh-galéh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon dih, mé lé keudéh u Blang, bék lé, ha. Nyoe ingat, dek, kalau nyang tamé nyan, dek, kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak, oh, tanyoe rasa inong tanyoe, calon inong tanyoe mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ha? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha, balah ju WA, "Tidak, tidak." "JJ lah kita, Bang, kek orang-orang ni." Hana payah, di rumoh nyan tanyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dendang dong kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe, dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Yang kedua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet dah, kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peue taba, peue oh jih. Pajoh mi dek jeuet cit keunoe. Kèe beumanok na masalah doh hai keunoe. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyan tupah seumula mah tanyoe. Cayée, induek jaroe cayée. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit upah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuhektar. Ha. Meunyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Siuncah. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée laleuh hom, ha? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngop. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih pasal, nyoe kon masalah kriet, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai oh jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak, kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akai nyan adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. Sijuta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina sijuta, umpama jih awak memang teungoh meukarat that idéh peureulée péng. Sijuta. Sijuta. Nyang idéh teungoh meukarat jinoe. Kemudian sijuta tajok mak keu perang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keulhée untuk memerdekakan budak sijuta. Kemudian nyang sijuta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang sejuta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagée nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peukriet tanyoe ngon keuluwarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudeb aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, ha. Kali gamen manyang, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudieng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Na doa ilôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi kriet ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena kriet. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong nyang tajok péng. Kalau tanyoe ka meukawen adék, nyoe untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dék, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dék, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyan ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Kau percaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai? Hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng ka lheueh ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe ka lheueh ipeuriksa, nyoe lheueh, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah? Mapak péng. Hana péng. Barô ibuka rahsia teuk. Nyang lôn kalon lam dompet, hana that péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn, na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma peubuet ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipatéh lé dek anak, dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok? Na jok. Na péng 50 hai? 20. Lusa ilakée lom. Julo-julo saka kalau lôn tôb ayah 75. Awak nyoe main julo-julo, kamoe nyang hadeup duri banyoe. Lu ban saboh alam ah, tanyoe mah nyang hadeup. Kaya ya, ji. Nyoe meujak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya ilakée lom 50. Ha, padum uroe lé ilakée lom. 25 na péng hana. Watée tapeugah hana ipatéh pakon nang ka nyoe meunyoe na tajok. Tanya jih, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya jih. Ada peujeulaih-jeulaih ju udeb, oh, mangat jih. Peujeulaih-jeulaih jih. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe, bék awak nyoe tinju. Geuh nyan. Sabab pakon? Meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe, deungoe, ha? Buka keu, hana peue karat lé dah. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan bandum, bék kriet tanyoe, bék kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôh-biôh sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan tu adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja. Doa untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudeh tajak muprang keudéh beudé hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek lé hok maté. Na maté keunong beudé kon maté meuantok bak batée nyan. Jadi, makna jih udeb mah bék konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang, oh, teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagée-lagée lôn paki kuntong meunyoe lôn jak keudéh. Nggih nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagée nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Pup ta-scroll watée bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minét, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulhèe goe peuet goe. Hetong keu tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugét lagée nyoe. Setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagée nyoe pajan. Geuh nyan jih, pat takalon masalah Palestina, doa jih keu syedara tanyoe. Doa jih keu syedara tanyoe. Lakée rahmat untuk syedara tanyoe. Lakée tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lakée nyan jih meulakée bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udeb. Bék aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe, Zionis. Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takém malam nyoe adék. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adék-adék tanyoe, dak jeuet bèk tapeupré, ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yue 2-2 ribèe. Na biôk teungku, yue 5-5 ribèe. Na biôk teuh teungku 10 ribèe. Na biôk-biôk teuh teungku 20 ribèe. Na biôk teuh teungku 50 ribèe. Na biôk teuh teungku bati nyan barô 100 ribèe. Na 1 juta paki teungku, awaknyan na ipeugét buku rekening. Rot nyan ju lagèe nyan jih. Untuk donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na jok lam kotak ai bagi. Nyang kon urusan tanyoe, bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara kah teutindah nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah, na kujok beumangan nyan. Hana trok. Ilôn hana kuteupeue, hana trok, ya Allah, kuwak intat, na mungkin 20 ribèe engkau jak intat na padit. Engkau na awak juga, awak nyan, hana trok, na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu, kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lé nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe, na kamoe, ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagèe, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tayue husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang jan teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilèe. Husnudzan, cit trok keudéh, walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bèe toh keu tulo. Catu na keu bèe nyoe. Watèe Nabi Ibrahim geupeue nan nyan, geutot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Sip watèe jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah dah inan. Nyang keudup iludah jih ha. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peugah karat dah. Tutong kah deuk. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum tu siram apui hana lôn, hana peugah karat, hana peue paksa. Peue dijaweueb lé pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam. Lôn peubuet lagèe nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb teungoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn." Watèe Nabi ditot dikeukah, na ka usaha? Tidak jih na lôn usaha, na lôn usaha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, biar na lôn, lôn apui. Lagèe nyoe keu tanyoe, lagèe nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peue karat lé, ka poh 12 hana peue karat lé. Jadi lhèe boh peuet boh teuh, oh, lakèe keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe. Ha, nyoe. Jadi nyoe takirém Al-Fatihah tanyoe sigoe-goe sapo untuk syedara tanyoe nyang di Palestina. Tak tahu kita dari lidah yang mana nanti yang Allah terima Fatihah kita, Ummul Al-Quran itu yang kita baca, agar saudara kita di Palestina sabar, kemudian nyang ka hana lé dak jeuet tameulakèe bak Allah, beugeupeutaho ngon Rasulullah, yaitu sebagai pejuang syahid, kemudian nyang mantong udép, nyang mantong sakét-sakét, beugeubi lapang, beugeubi puléh lé Allah Taala, dan beugeubi lé Allah Taala dak jeuet Palestina itu beumerdeka seperti dulunya. على هذه النية شيء لله لهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Ibu bapak, 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupéh até nyoe, lôn lakèe meu'ah bri tan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biôk nyan tawoe jeuet na peutakarat lé ka poh 12 ka. Teulat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asa'a ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Filistin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taseulaweuet sama-sama keu Rasulullah lé ibu bapak. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali sayyidina Muhammad wa sahbihi wa ummatil Islam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.